kobori khaikhe. Beri khaikhe. Boboranjan ni pore tongo Nandalal Reang, bokha oro ma achukliya. Ano khub mokol tai rwkha, ang bagwi kaisa jaga khlaidi, khlaidi. Ang sakha, "Tut, achukdi nwng aro." Aro achugwi tongo Nandalal Reang. Tei tongo, 8 din pori, 1 bosor, abo bai sanai. Bwrwi rok se sanai abo. Bwrwi rok 7 din, 8 din rignai kangsa taknani jora naio, ang abo nukha. Bini bagwi আর কে, আমি তারপরে বললাম, "আরো একটা বাড়িয়ে দাও।" তে একটা ang sakha, "আরো একটা তিন বার দিন সাতটা খাই।" Bono ani kha kaham tei hambai yapharo. Hambai yapharo chini thachingo je boktwita ri thangnai. 60 theke 75 bochor kheno borok thwi bai hwnwi sakha. Bini sak chalai borok rok 75 bochor khe thwibainai. Mwchang Bhoboranjan Reang, EM TTAADC, bono belai kha kaham yapharo ang. Kha kaham yapharo chini Dipali Reang, Zonal Chairman hwnwi tongya, Chairperson. মহিলারা কি চেয়ারম্যান হইতে পারে? চেয়ারপারসন। এগুলো কিন্তু খুব ভালোভাবে বলতে হবে। Zonal chairperson হবে, zonal chairman. Tini ni bagwi khe chwla no wngkha bo. Dipali Chwla Reang. Bono belai hambai. Tongo chini Tausiram Reang. Tausiram ni pore tongo Nandalal Reang, bokha oro ma achukliya. Ano khub mokol tai rwkha, ang bagwi kaisa jaga khlaidi, khlaidi. Ang sakha, "Tut, achukdi nwng aro." Aro achugwi tongo Nandalal Reang. Tei tongo chini Forest Department ni PCCF and HOF. HOF mane tamo? HOF. Puila ang khe chongkha hukur. Wasung twi phaimani HOF, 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 HOF kaida. Naiba abo HOF se Head of Forest Force. Abo HOF, HOF ya, Head of Forest Force R K Samal. Tei tongo chwng bai chini oroni no DFO, District Forest Officer, buphang ta tandi, huk ta khlaidi, rubber ta kaidi hwn sanai Suman Mondol. Tiprasa rok moso kaio, thaisumu kaio, ta kaidi, kaimaya ita boner elaka, sanai Suman Mondol. Abo District Forest Officer. Bono no dabi ma khainai na Suman sir, আমরা জুম চাষ করবো, hai ma sanai. আইন থাকলেও তো পেট চলতো না, আমাদের করতে হবে, hinwi sanai. Suman Mondol DFO. Tongo chwng bai chini Additional DM Mwchang L Darlong. Tei tongo chini Mwchang Kamal Debbarma, Additional SP, SDFOs, Range Officers, Beat Officer rok, chini IGDC. Abo gari rok thak thuk thak thuk phaiman se kok sana muchungma joto kok kobori phaikhe. Beri khai. Bhoboranjan no ang agi chwla naithokjak bai tini bwswk khe nasle khai. Are dur bini chehara tini hamya. Asole ani mood se hamya tini. Bhoboranjan na Bhoboranjan, Bhoboranjan bole hai to chwla naithokliya tini. O Agartala ni Damchhara phaimani abo belai lama chayani bagwi tini ekdom mood nosto wngkha. Suman Mollo aro sao, "Sir, দামছড়া থেকে 5 মিনিট দূরে একটা market stall উদ্বোধন করতে হবে।" তো 5 minute hiya naikha bwla wngkha 5 minute, 5 minute, 10 minute, 15 minute khaja paiya. Ani PS no sakha, Suman no call khaidi, bini gori ki bondo de hinwi thangkhe haide, 5 minute kaya kode, sama tei 3 minute tongo. O Khedachora ni lama o Khedachora malai twi jaga o thangwi thika rani tuk khai. Omo আমাদের অফিসারদের একটা কথা মনে রাখতে হবে, এই যে এরা তো তিন বেলা ভাত খায়। ঘুম থেকে উঠেই thamso pengo, swpraknai yago. Ha? Dibor wngkha thamso bumo, tei waisa kwbang nanai. এরা এই দুপুর বেলায় ভাত না খাইয়া নেতার বক্তৃতা শুনবো, বক্তৃতা শুনবো, কিন্তু bohok khnai mai, mai. Bukhuk khunjuo kok kaham thangla. Bini bagwi next time এই ধরনের প্রোগ্রাম যদি হয়, 200 জন মহিলার জন্য ভালো থালে, ভালো মাছ, ভালো wak bahan, ভালো চিকেন দিয়া খাওয়াই দিন। তখন এরা সারাদিন এখানে বক্তৃতা শুনবে। কি ব্যবস্থা হয়েছে? अशोक, क्या व्यवस्था बना है इनके लिए? लंच है, राइस, लेकिन सबको इतना देने से नहीं होगा, जो जितना चाहिए, वन, टू, और चाहिए, aro chai, table, tray नहीं दे, not एक बार देने से नहीं होगा, बार बार देना पड़ेगा। और क्या मेनू बना है? Tamo menu snamkha? ডাল, চিকেন, ডাল, ডাল আছে, সবজি আছে, dal tongo, sobji tongo, jodi kulokya khe video khlai ano kisa rohordi. Norok kintu joto mai chadi ar kulokya khe ano rohordi. আমি কিন্তু অ্যাকশন নেব। এত লোক এরা সকালবেলা থেকে এখানে ভাত না খাইয়া আইটিডিসি প্রজেক্টের গুণগান শুনবো হইতো না। Norok mo project norokni bagwi. Khwtwng barnani kuno provision kwrwi. Ang montri ma pore sakha, bukhuk song, 38 boi, 1 bosor, bwrwi rok se sanai abo. Bwrwi rok 7 din, 8 din rignai kangsa taknani jora naio, ang abo nukha. Bini bagwi R K Samalji tongo, DFO saheb oro tongo, ang sakha eibar ei ar eta cholbe na. Chini bukung kiting bwrwi rokno machine ma rwnai auto loom 1 ghonta o Nandalal ba, Nandalal khe chongo. Are Nandalal, Nandalal tam chong sai de ba. Ang machine jodi duita ani yago khlai khai, Damchhora rignai phalnai ya. Nandalal chong tong khai. Are Nandalal nono ya. O bwrwi rok se se rinai Nandalal ya. আর নন্দলাল যদি এটা চায়, rignai poira Nandalal এখানে ঝুমকা টুমকা লাগাই আইলে দুইটা মেশিন দিব Nandalal. Rignai kandi ba phainai. Automatic machine chwng painai, cluster snamnai, 1 ghonta o ekta rignai koknani machine, 10 crore, 20 crore ja nangmani chwng. O Damchhora o kaisa amtwi takjakmani cluster bwrwi rokni bagwi chwng khlainai. Omo chini siddhanto. Tei kaisa ITDC ni siddhanto chwng naharkha, jekhane chini borok rok muya, chichiri, phalo Nandalal, যে কোনো জায়গায়, এনি সড়কের পাশে, সুমন, এনি জায়গা যেখানে রিয়াং, চড়ই, দেববর্মা, ত্রিপুরা, চাকমা যাই তারা বিক্রি করে সড়কের পাশে, aro market shed kasai ma phainai. দুইটা করে মার্কেট শেড দেব। এই বছরই আমরা এটা করব। Taklai bosor chwng muya phalnai. Number koita rwnai unlimited. মানুষ আগরতলায় বসে বলতে হবে, মাছ, মাংস আর ভালো তাজা সবজি খায়। Abo ma phai. জঙ্গলে কি খায়? Muya khai. জঙ্গলে কি খায়? মাছ, মাংস খায়, ভালো সবজি খায়। Na, na, na. Abo na ITDC project. Mo ITDC project tamo. Indo-German, Germany kaisa desh, Bharat kaisa desh hai, Germany bo kaisa desh. Germany ni borok rok nokbar kaham manya. Norok Germany ni borok rok mokol bori rok kuphur kuphur nuknai. Pura thwi kwrwi ha. Chwng rok bo satungo him phai phano kulungya ble chini. A Germany borok khe satungo hwnkhe pura Klaini borok satung sojjo khlaimaya. Borok saka, nokbaro oxygen ma bang rwnai. Chwng Tiprasa rok ga nokbaro oxygen bangna khe buphang nangnai, ar buphang kainai chwng Tipra rok. Chwng daityo naharkha, 280 koti rang rwkha. Norok buphang kaidi, buphang bachiridi, aboni poriborte tam twlangdi, check dam twlangdi, fishery khaidi, piggery khlaidi, pui no hwnna na pui, pui, Jamatia khe pung, pung ma rwlaidi. O pung rinani bagwi, pui rinani bagwi, aboni bagwi ang order kha je one of the largest ADB ni farm o North district ebong Dhalai district o chwng swnamnai. Chwng naikha jeno kheyal kha. So, Joseph, 1764 crore World Bank ni tei kaisa project phaijak bo. Nondolal tak no, tak lai khai. Nondolal min bong nai. आप नंदलाल के बारे में याद रखिए, नंदलाल को भी कुछ ना कुछ देना पड़ेगा। World Bank Element Project से इसको भी एंटरप्रेन्योर बनाना पड़ेगा। Oro chwng ma khlai, Nondolal tini ang tangwi oro footballer আছে আজকে। Football ni 13ta bisingo ছয়টা team khaiya kotor. আমি তারপরে বললাম, "আরো একটা বাড়িয়ে দাও।" Tei ekta ang sakha, "আরো একটা team বানাতে সাতটা khlaidi." Ebong Damchhora elakao boro boro stadium nang, a stadium no chwng meramot khlainai, facilities toiri khainai. Tosiram ano sao, Nondolal khai joli jaknai no Tosiram buru sa. Tangwi ang khe ma saya, bo joli nai. Nondolal joli lab kwrwi. Football thwngnai Damchhora o khub bhalo bhalo footballer chini cherairok football thwngo. O footballer rokno oroni tisai tangwi Agartala, Kolkata rogo football club bai jeno jukto khai manna abo se chini chesta. Bini bagwi cricketer আছে, cricket-o kintu agami din amra cricket-o debo. Football ni satta team chwng songchagranai, football player bachai khainai, Indo-German Development Cooperation ni best football 11 players বাছাই করে আমরা পুরস্কার দেব। তারপর আগরতলার একটা ক্লাবকে আমরা চ্যালেঞ্জ জানাবো, A division ni, A division-এর একটা ক্লাবকে আমরা চ্যালেঞ্জ জানাবো এবং আমরা বলবো আইজিডিসি 5 লক্ষ টাকা প্রাইজ মানি হবে, একটা ফ্রেন্ডলি ম্যাচ হবে। Nini IGDC team jodi jidikha, abo Indian Football League bibhinno club o thangwi thwngnani bini sujug phainai. My intention is that. Norok onek borok sabai,